Ech begréissen iech dann zum zéngte Part vu Mario Kart 8, dem Offline Modi. Haut, jo, fuere mer mat eisem Link, ech hat d'lescht Kéier nach Zelda genannt, engem néngte Part, wann deen vläit sollt matkrut hunn. Mir fueren op der Various Goldmine op vun der Wii deemools, den zéngte Cup, also den zweeten DLC, zweete Cup vum éischten DLC, deemools. Jo, de Link huet zwar och en Epona, mee. D'Epona ass eis fortgelaf éier mer gestart hunn. Hun mer alt geduecht, ne, mam Teddybier gesäit jo och bësse witzeg aus mat dem, wisou net. A mir fueren 200 Kubik, wéi gesot och 200 Kubik hunn ech gesot, a mol kucken, wat dat hei ukréien. A mir fuere schéi brav laanscht an den Dort mécht eis fäerdeg. Dat ass wéi en d'Epona geklaut huet oder wéi esou. Du nervs mech elo net, Baby Mario, et geet mer dat mer ee Winzling hei fäerdeg mécht. Dat ass och eppes, d'Mëttelgewiichter oder d'Liichtgewiichter, déi hu méi. Méi méi besser Tactics, Wäerter etc op 200 Kubik, dat ass eppes wat mech zimmlech erstaunt huet. Mee jo, déi kommen besser fort wann se erëm getraff ginn an beschleunegt vill méi séier an do huet de Link bëssen hei op Ecstasy do seng Problemer. An haupt och bëssen déi ganz Zelda Thematik déi mer dann bësse giffen decken wa mer hien hei huelen. Hie war am Fong den Held vum éischten DLC Package. En huet seng Epona zwar verluer, mee deen Teddybier geet em och richteg gutt, war dat net? Dat ass vläit och fir Breath of the Wild ass schonn erëm een ee Leak vum Nintendo Mataarbechter, ne? Hutt der braucht der keng Directs kucken oder mäin Mario Kart 8 Cup gekuckt, oh dat war knapp. Ne, dat gesäit richteg gutt aus mat sengem Teddybierchen. Op engem Wolflink ass jo also als Wolflink ronderëm gelaf. An Twilight Princess, woubäi Twilight Princess kann och mat iech emol diskutéieren. Fannt dir dat gutt, dat dat Spill op vun der Gamecube, ass et jo, mengen dat muss vun der Gamecube gewiescht sinn, op der Wii remake gouf an och op der Wii U remake gëtt an ech spille mol Uri Geller bestëmmt och erëm op der Switch remake gëtt. Sou 3 Joer nodeems Breath of the Wild erëm eraus ass, do soen sech all, ey mir klaken erëm ee Remake eraus, e Remake vum Remake vum Remake hu mer dann. Hunn ech do oft genuch gesot, ech weess et net, dach ech denke schonn. Bon, den hee giff sech hei freeën. Eise klenge Link, oder besser gesot eise grouse Link. Déi éischt Plaz hu mer. Also, wéi gesot, schreift mer do an d'Kommentarer déi Remake-Diskussioun. Hien freet sech doriwwer mat sengem klengen Teddybierchen. Ech fannen einfach, dat geet em gutt. An dir wësst jo och, dir hutt den Titel gelies, Den Link huet säin Epona verluer. Jo, ech hat The Legend of Zelda Twilight Princess HD beim Eric och gekuckt, deen huet 100 Parts dat Ganzt gemaach gehat. An ech weess net, ob en et, en huet zwar gesot, e géif et nach eng Kéier maachen, mee du bass bass 4, 5 Méint Let's Plays dat wann s de all Dag zwee Videoen dovun erausbréngs. Dat ass krank, krass besser gesot. Kucke mer eis emol u wat déi zweet Streck hei seet. Ass och krank oder krass? Jo, se ass krass an deem Sënn, dat eng nach eng Reebouschstreck an dat Spill erageklackt gouf. Dat war dann déi drëtt, SNES Regenbogen Boulevard. Zwar och erëm schéin designt, mee do war ech wierklech op vum Stull gefall, wéi ech dat do gesinn hunn, datt déi nach eng Kéier drageklackt gëtt. Se ass réischt um op der Mario Kart 7 Versioun remaked ginn. Do gesi mer jo dohannen de Moon, de Mound. Deen ass vu Majora's Mask, kënnt nëmme méi no drun, besser gesot mir fueren nëmme méi no drun mat eisem 200 Kubik. Jo, ass och ganz Zelda-Thematik. Mir widmen also Zelda dëse Part och mam Link. Ja, a mir sprange mam Link an de Jenseits erëm eis Depona sichen. Nee, Link, do ass et net. Oh Gott, dat ass awer och e Bumerang, och sou en Item, wat an am Zelda-Spiller gëtt. Mäi Gott, so mäin Här, Toad, du, du bass keen, äh, kee Zelda-Charakter, weess du dat dann net? Also eng Fro, déi ech iech stellen, elo en generell, an der Zäit, wou de Link hei säi Schwäertchen eng Kéier ënner Beweis stellt, do ass een, deen net fuere kann, an ech kann awer d'Kéier huelen. Äh, fannt Dir dat gutt, dat Nintendo elo eng gewëssen Taktik huet zënter der Wii U, géif ech behaapten, andeems se d'Spiller matenee esou Bëssen indirekt fusionéieren. Beispill hei, du fiers Mario Kart, a mat wéi engem Charakter fiers du? Fiers mam Zelda. Du fiers, du spills Animal Crossing, du kanns elo Splatoon Charakteren dran notzen, a wat weess ech. Zelda och fänkt sou lues un e bësse Remakes ze kréien, mee ganz rezent, holy shit, iwwerronnen ech déi grad? Tatsaach, ech iwwerronnen hei d'Leit, holy shit. Mario, Paper Mario Color Splash ass jo wierklech elo rezent dat Beispill vun de Beispiller. Wat huet Nintendo do gefëmmt, do ass jo wierklech alles dra komm. Ech däerf net vill spoileren, well den Eric et nach spillt, mee ech mengen en ass mëttlerweil mat mer d'accord, dat Color Splash eng Referenz op Splatoon schonn huet mam Afierwen. An een huet elo mengen ech dee Level scho mëttlerweil duerchgespillt, wou mer hei eis 6 Punkte gesinn, wou s de de Mario Maker kanns spillen op. Op Paper Mario. Ech fannen et ok, mee et huet mech awer e bëssen als Paper Mario Fan iergendwéi schockéiert. An déi hei Streck, Polarkreis-Parcours, huet mech och schockéiert. Ass gutt gemaach, ech si mee wou, vu wou hu se déi geholl wann ech gelift? Rëm Toadies, do sinn d'Rettertoads am Wanterdress. Jo, mir fuere mat eisem Teddybierchen also elo eng Ronn op den Nordpol an op de Südpol no Nutnuts sichen. A Link, ech wëll jo näischt soen, mee däin Epona ass och kee Pingu. Also, ech weess net wéini ze dat rappt, mee bon, mir maachen eng Ronn virun hei mat eisem Teddybierchen. An dat ass och dem Wikinger säi Main Auto gewiescht, an ech mengen den Erik huet och eng Kéier gezielt, hien ass mat deem Fuer, mee schreift mer an d'Kommentarer wierklech, wat haalt dir vun der ganzer Taktik vun Nintendo fir d'Spiller zu ze fusionéieren, alles an alles dran ze klaken? Ass et net vläit bëssen aarm? D'Spiller sollen Spiller bleiwen. Dir gesitt och F-Zero huet hei seng seng Zeene krut, Excitebike gouf agebaut. Ass et bësse Schleichwerbung dat all Gamer soll alles spillen? Fragezechen. Schreift mer et, sot mer et, ech freeë mech do e puer Saachen ze liesen. Déi eng Säit gutt, déi aner Säit awer esou, naja, mä e bëssen d'Brems zéie wär net schlecht. Ech si gespaant op Breath of the Wild. Esou kleng Easter Eggs sinn net schlecht, och wéi Animal Crossing dee Love Test oder esou Konsolen dran ze bauen, dat do eng Gamecube an engem Regal läit, do soen ech näischt dogéint. A géint de Shop soen ech zwar eppes, mee trotzdem, Elton Deeg eng Kéier too much. Mee bon, Nintendo muss wësse wat se maachen. Bon, mat engem Teddybierche gi mer elo schonn an déi lescht Ronn. Dir mierkt also, dat geet zimlech féx hei op 200 cc. Dofir hunn ech elo net méi vill gréisser Themen virpreparéiert. Ech hunn halt bëssen hei och elo mam Link eng kleng Story erfonnt. Dat ass dann den zweeten Deel vun der Nintendo Switch, The Legend of Zelda, Epona is Completely Lost heescht dat, ne? Missing my Pony. Perdre mon cheval op Franséisch. Naja, ech hu schonn hei alles geleakt. Holy shit. Dat war knapp. Do huet mer Baby Mario e bëssen Angscht gemaach. Mee bon, mir hu 45 Punkte gemaach. Et leeft gutt. Et leeft linkméisseg gutt. Deet mer leed, Kolleg, dir hätt schlecht kee Zelda genannt, mee dat ass wann s de net vill iwwerlees heiansdo zwou Saache matenee mëss. Jo. An ech froen iech och, wäert der interesséiert drop, dat ech op der nes Mini, déi elo erauskënnt Enn November, een The Legend of Zelda e bëssen entweder uspillen oder vläit souguer probéieren duerchzespillen. Dat ass ee vun den uff den éischte Zelda, deen erauskomm ass. Wa mer elo dobäi sinn, dat hei ass déi éischt Mario Kart Streck vun Hyrule Piste an ech fanne se designméisseg top. D'Schlass ass gutt designt, dat misst d'Hyrule Schlass selwer sinn, oder wäert d'Zelda nach sou ronderëm kucke. Ech si gespaant wat do kënnt déi nächst Joeren, mee designméisseg genéisst och bëssen d'Musek. Ech wäert elo sou 20 Sekonnen eng Kéier mäi Mond halen. Voilà, elo erféieren ech iech erëm, ech schwätze virun. Well ech gesniped gouf. Mee dir gesitt och wat hu se gemaach, se hunn Rubine agefügt amplaz Mënze, wat ech tiptop fannen. Oh Gott, jo Link wäert hei op senger Main Streck elo verréieren oder wat leeft héchstwahrscheinlech. Also oh Gott, ah jo Waluigi du muss jo och erëm änneren. Dat ass ass schéin, mee wanns de muss op 200 cc fueren kanns dech och ëmbréngen éierlech gesot, dat kënnt op dat nämmlecht eraus. Mee dir gesitt et, dir hutt d'Musek bësse kënne genéissen. Dat ass och mol eng Kéier eppes Neies. Et braddelt iech hei net voll. Voilà, mir kréien dat hin. Mir fueren zwar e bëssen ze vill elo hei am Zickzack. Link, déi Mauer ass net do, do si keng Rubiner dran. Fuer virun an do ass och keen Epona dra verstoppt. Et ass net Paper Mario, dass de do muss eppes umolen. Sou, a lo gëtt hei de Shortcut kréie mer also och hin. A lo ass time to say goodbye to Baby Mario. Da kënne mer scho bal sou eriwwer hopsen. Jo, dat kënne mer nach YOLO-like. Sou, elo troll mer e bëssen. Jo, esou vill dozou. Also genéisst déi Streck hei e bëssen. Ech hunn elo och d'Thematik gesinn ech duerch fir haut. Se ass schéi gemaach. Et ass eng gutt Idee gewiescht fir d'Zelda eng Kéier ze pushen fir d'Mario Kart Fans. Et war keng gutt Idee déi Blue Shell do. Sou, ech muss bremsen. So, soss wär ech erofgefall an dat hätt mech méi Zäit kascht. Hätt ech natierlech den Toad missen nach kréien. Oh mäi Gott, dat do gëtt elo spaasseg. Ob ech d'Sixty kréien oder net, gesäit éischter méi schlecht aus. Forget it. Dat ass 200 cc, Kanner. Dann hu mer dat alt verhonzt. De Baby Mario war just zwong eng Blue Shell frëssen an ein ee Bill an d'Schnëss kréien ass einfach ze vill. Da kréie mer elo mol souguer keng. Ah, mir ginn iwwerall. Voilà, dat war et dann, jo. Eng Blue Shell gefriess. A gi fäerdeg gemaach an eisem Haapt, op der schéinster Streck. Alles richteg gemaach, just do verréiert. Nojee, op der éischter Plaz bleiwe mer awer. Mir hate genuch ofgestoppt. Dat ass, wann s d'Epona net an engem Zelda-Spill hues, ne? Also aneschters kann ech net erklären. Gëtt jo och als Spike, mee mir hunn et verluer ënnerwee. Dat war jo och, wéi war déi Zeen deemools, de Funky huet säi Bike verluer, oder dat war d'Jenny deemools eng Kéier, wéi war déi Geschicht? Egal, mir gi lo virun hei. Ech hoffen, et huet iech trotzdem gefall, och wann d'Sixi verbockt huet, mee bon, dann huet de Link sech an d'Peach-Reie gesat. War net Zelda wat uewe saz wéi d'Peach an huet de Link sech gesot, oh, dann hunn ech kee Bock op d'Peach, weess de, dann. Da brauch ech hei net seriö ze spillen, et ass jo net mäi Spill, ech hu bësse Publicity gemaach, kaaft iech Breath of the Wild an esou. Dat hunn ech elo net gesot, dat huet den Link gesot a menger Stëmm. Ech si grad vu wéi Ganondorf hei ugepëtzt ginn, vun Dämone besat a mir gesinn hei eng Kéier op der Polarkreisstreck. Ass och e bësse méi eng speziell, mee wisou net, Nintendo huet jo alles richteg gemaach e bëssen an deem Spill, just d'Itemrotation, wéi der grad gesitt hutt. Hätt ech den Blue Shell net gefriess, wär et vläit nach méi zu engem Sixte ginn. Dir gesitt et, mir hunn déi schlechtste Positioun eng Kéier an eng Course krut, mir si Sechsten op der Hyrule-Piste ginn, well mer eis Depoten net haten, wéi gesot. Dowéinst klicke mer da lo virun a mir gesinn eng Kéier e schéine Pokal nach. Bësse méi kuerze Part och dowéinst. En neie Charakter fräigeschalt, 750 Mënzen hu mer mëttlerweil. Dat war et fir dës Kéier, och kee Stär, well Link geet jo just aner Saache sammelen. Villmools Merci fir d'Nokucken an bis erëm eng aner Kéier. Allez, ciao ciao.